fundo imene ndingakambe ngati ine miyo ya Malawi ningati fundo zikulu zomwe chipani chimene chikutsogoza motsogozedwa ndi Michael Usi pali nkhani yolimbikitsa mwina zakudya ulimi ndi zina zoterezo ningati fundo mukusona kala antola nkhani a president athu akhala kugawa fertilizer akugawa zakudya ufa komanso akagawa mablanketi fundo zandikakale mukumaona ndithu antola nkhani kusiyena kumanga president wathu ndipo apa angofuna apitirize kuti pamene alipo apitirize ndithu mpaka 2030 tenga kwa anthu akuzomba mwanena kuti mwabwera kuzakhazikitsa chipani chimenechi utenga kwa anthu akuzomba ndi ndotani kutenga wa anthu akuzomba tikungu alimbikitsa chifukwa pali anthu ena amati kuti zipani zenizeni ndi izo iyayi kunoko kuzomba ndikwawo kwa Michael Usi ndipo talimbikitsa kuti chipanichi chinambira kuno kudya zake chifake tabweranso kuno kuti ife tili kuno kuti ife sitikuopa china chilichonse tili kuno kuzomba kupanga za Michael Usi kuchena naona kuchena achena mukuona kale ma t-shirt zitenje mbaziwa chipani cha Chinyamata mtsogoleri wathu wa chikondi ife azimayi osamba Mungu aona amene alili ndithu bwana usiku mukambiri ameneyo ndi mayi bwanali mtsogoleri wa amayi mchipani chimenechi cha okudya zake alibe mlandu akunena kuti mfundo zikulu zomwe Usi akutsogoza kwambiri ndi kulimbikitsa kutukula mioyo ya anthu kuno akambapo nkhani yokhudzana ndi malimidwe yofunika kwambiri akambapo kuti akulimbikitsa kwambiri nkhani ya kuperekeza fetereza kwa anthu akunena kuti Dr. Usi akhala kuperekapo fetereza kwa anthu osiyanasiyana kuno ku Malawi madera osiyanasiyana kuti anthu akwanitse kukhala odzidalira paokha makamaka pa nkhani ya chakudya mukudziwa inu kuti kuno kwathu Malawi nkhani ya njala yakhala yovuta ndipo atsogoleri akabwerapo kufikapo ndondomeko zofuna kuthetsa mavuto amenewa ndi zofunika kwambiri chifukwa nthawi zonse zimakhala kuti anthu akhale odzidalira paokha makamaka pa nkhani ya chakudya izi ni mfundo zikulu zofunika kuti amati wayandikira kwambiri azimayiwa nkhani yake ndi imeneyo kuti tili kuno ku Naisi mboma la Zomba omwe kuti msonkhano umenewu wa okudya zake alibe mlandu ndiye kuno kwafika anthu osiyanasiyana omwe akasali nawo pa msonkhano umenewu kuti amve kuti wachiwiri kwa president wakonzera zinthu zotani kuno ku Zomba takambapo kuti nkhani yayikulu imene ili Dr. Usi akulimbikitsa kwambiri nkhani ya umunthu kulimbikitsa umunthu pakati pa anthu ofunika kwambiri kuti Amalawi eni akhale odzidalira paokha makamaka pa nkhani zachuma izo zofunika kwambiri pano ndili limodzi mwa amayi amenewa ndayimana pa amayi koyamba tikudziweni dzina ineyo ndi Teresa Bisani ndimakhala ku Chinamwali kuzomba konkuno Zomba konkuno kubwera kunoko chiyembekezo chanu njotani tolandira bwana Usi kuti zamve fundo inuyo ndakuona ni mwavala nsalu ya okudya zake alibe mlandu chimene chinakuopani kuti inuyo mubwere chipani chimenechi nkutsatira Dr. Usi kubweranso kuno kusonkhano ku Naisi ndi mfundozi ifeyo tudachena salu zimenezi tifuna timve fundo zosintha dziko lino tifuna takantha yayitali tikudzudzika dziko muno ndiye pamene unati bwana Usi ndi munthu wanzeru kwambiri amene akatithandize dziko muno mavuto akuluakulu amene mukuwadandaula ni ngati ali njala kukwera kwa zinthu kwambiri zinthu zakulonda kamasera moti ife sitikufikira ndipona kuti sitikumwayi manyumbamu komanso sikulu fizi yakwera sakuphunzira akungopanga maganyu ndiye muganiza kuti mtsogoleri wanu zimene zazikwaniritsa ndipo ne mwachikhulupiriro changa mtsogoleri bwana Usi azikwaniritsa imadauna masomphenya zimene apanga bwana akafika pansika amagula zinthu mwatengo waukulu kuti
kuti akuza umphawi wanthu. Mwina kupatula nkhani ya njala kuno kuna isi mavuto ena akuluakulu ndi chani? Masukulu atalikira, masukulu kupata misewu watu wazomba suli bwino ayi mtoka atatu kasika kute paliwonde likakwera matupa mabweteka kwambiri msewu wakumbika kopya tukupe kuti bwana usi akangolowa seumene watikoteka mpaka na Baraka. Akambapo za kutalika kwa masukulu kuti masukulu ali kutali muganiza kuti ndondomeko imeneyi chiyembekezo chanu chikhala chotani? Jembe watu bwana kangu pa 16 September kangolowa mbwana uzoti bwana amene atitande somene uteka tichiyembekezo chimenecho chama chopenya atu kuti bwana amene wachifundo ndi wachifundo. Mawo maliza mwinawo ena mawo maliza tikupempha bwana kuti asikonda anthu awo osauka olemera bwina lese asinkonda. Dzina lija ndine Teresa Bisani uno uzomba Chinamwali. ameneyo ndi mayi Teresa Bisani. Zikoma kwambiri mayi Teresa kufotokozapo kuti ngoyenera ndithu kuti Dr. Usi azikonda anthu awo owatumikira bwino. Akambapo nkhani yokhudzana ndi misewu kunoko msewu wochokera kuzomba kupita kuliwonde msewu umene ndiwonongeka maso anakambapo nkhani yokhudzana ndi njala yafuta kwambiri ndipo ali ndi chiyembekezo kuti Dr. Usi akamadza tenga udindo mwina ngati mtsogoleri wa chipani chimenechi komanso dziko 6 September pano kuti mwina adzatha kuwakonzera mavuto amenewo. Anakambapo nkhani ya njala, anakambapo nkhani ya kusowa kwa mitandao komapo anakambaponso nkhani ya nsewu ndi zinazotero. Pano tiliso ndi mayi tikudziweni mayi? Ine dzina langa ndine Miriam Simika ndachokera ku Ndilande. Kubwera kunoko Asimika chimene chakubweretsa kubwera kunoko ndi chani kuno? Chifukwa chakuti Dr. Michael Usi ndimakonda kwambiri komanso matisamalira njala nseyija kufika pano ndi munthu wachifundo. Kupatula kuti amakukondani koma mfundo zimene zinakukopani kuti mulowe mu chipani chimene cha okudya zaka alibe mlandu ndi zotani? Mfundo za zimene zinandikopa kuti ndilowe mu chipani okudya zaka alibe mlandu chifukwa chakuti ndi mtsogoleri amene afuna tonse Malawi kufika pamodzi kuti tipanga chinthu chimodzi cholinga chathu chikhale chimodzi. Pali chimodzi mutanthauzani? Kupanga chinthu chimodzi chokomera Malawi onse. Ngati chiticho ngati chimene akuchita chutisamalira kuthandiza ovutika. Pano kuchoka ku Ndilande kubwera kuno nkutali ndithu chakukopani kuti nane ndikafika kuna isi kusomba ukakhazikisa kumene kokudya zaka alibe mlandu. Kaoneka nyimbo ichamati londo tili konko Ausi apite kusanje tili konko kuipasa moto iliyo mukuziwa kale. Utenga umene mungakhale nawo kwa Malawi komanso kwa amayi Malawi muno ndota Asmayi ine utenga umene ndingakhale nawo mchanjigirane m'manja tipange chinthu chimodzi. Dr. Michael Usi anasankha mtendere iponso tikhale ngati Dr. Michael Usi kwani amtendere utenga umene ndingapereke nachokoza kwambiri. Ameneyo ndithu ndi mayi Simika kuchokera ku Ndilande muzinda wa Blantyre kufotokozapo kuti abwera kuno chifukwa choti iwowa ali ndi chikondi kwambiri kwa Dr. Usi ndipo alimbikitsa kuti akuyenera kuti apitirire kukonda anthu chifukwa choti abwera kuno chifukwa choti akhala kuonetsa kale chikondi kwa Amalawi. Tikulandireni tiyembekezerenji pano koma kuyamba mwina adziwitseni Amalawi kuti ndinu ndani kuti ndi wanunso ndi chani kuchipani. Ine zina langa ndine Hape Kondowe, ndine Secretary General wa Odya Zake alibe mlandu. Mwabwera kuno kuzomba Amalawi ayembekezereni? Amalawi ayembekezere zomwe chipani ichi chakonzera, zomwe chipani chimene chipani chizatumikira Amalawi after 16 September. Zinthu zikulu zimene mwakonza kuti pa 16 September Amalawi aziyembekezere ndingati zinthu zikulu zomwe Amalawi angadikire kuti angadzapeze kwa Dr. Usi kuchoka pa 16 September ndi zotani? Tsopano ku Malawi kuno kuli mavuto ambiri. Choyamba kuli mavuto a njala ndiye kuti ife ngati Odya Zake ndi ndondomeko yomwe tizatsatire kuti njala izathe. Kuli mavuto a moyo wa anthu ife Odya Zake ndi ndondomeko zoti maisha tahefe moyo wa munthu zipatala mankhwala zapezeka. Kuli mavuto a sikulu kuti Amalawi ambiri ana ambiri saphunzira chifukwa masikulu ali kutali
enawo sangakwanitse enawo imangokhala basi kusadziwa kuti sukulu ndi yabwino zonsezi mwina pa nkhani ya njala mfundo zikuluzikulu zomwe mwazikonza kuti njala itheretu fa njala iyi yakhale kuvutitsa kwambiri kuno ku Malawi ngati chipani chakudya zake alibe mlandu amalawi ayembekezere mfundo zili zokuzana ndi kuthana tsopano ku Malawi kuno fundo lalikulu ndio timadalira mvula komanso ulimi ndiuja timati household bora pano boma ili liugandiza liupanga zimene ambati mega farm okay koma mega farm nazo kuichuna bwinobwino kuti zitha kubweretsa zakudya zambiri mukati kuichuna mutanthauza nyimsa na pitiriri I think pali zambiri zinazo zili ma strategy yatu singanene pa gulu pano komanso pa household level pa nyumba okay tawo zambiri anthu alibe malo alibe minda pokalima okay akalima sakukwanisa fetereza so pali ma issue zambiri oti fetu zakoza koma enawo ali mkukuta mwatu enawo tiyatambasula bwino mwina ngati chipani cha okudya zake alibe mlandu nsalamira zake zikuluzikulu ndi zitizo patula kuti akamba nkhanizo koma nsalamira zonena kuti chipani kuonerapo zitizo okay so pano nsalamira zake ndi choyamba kusatira malamulo kandi ya boma kandi ya chipani chathu okay chachiwiri nkhani ya corruption imene ife ndi hayi ndi tizawomba makosi palibe kuti akondowe popeza ndi SG adiapo apa basi asiyeni iyayi kuba za anthu kumene konde iyayi ife zimenezo zatanana komanso tili ndi vision 2063 imene ifuna kuisatira muli ma issues a mindset change okay commercialization zonsezo ife zimenezo zimene mfundo zifuna tisatire zinthu ziwiri katangale komanso kutsatira malamulo mukuona kuti malamulo pena ndi pena sakutsatidwa okay sindikudziwa kukusa kuti amene sakutsatidwa ndi boma kapena anthu mwanena kuti mwazina mudzaonesetsa kuti malamulo akutsatidwa inde nthawi pakadali pano inu mukuona kuti pali mavuto ena amene mwanena nkhani ya katangale for example pali malamulo a procurement okay timaona nthawi zambiri kuti amene usasatidwa procurement ndi malamulo ake tindi act financial management act sizikutsatiridwa alright tikudziwanso zipani zina malamulo omwe sakutsatidwa zonsezo ni mindset change ife tidzaonesesa kuti zimenezo zikuteka munakhazikitsa chipani chimenechi ku Lilongwe pano muli kuno kuzomba anthu ayembekezerenso kuti mukachoka kuno komanso ngati mungathe panali nkhani yolembetsa kumalizitsa zina ndi zina zokhudzana kuti chipani chimene chikhale full fledged mwina mukuzipanga sensa zimenezo akulembesa ndi tinalembesa atapachiri panopa we are ready koma ndifuna ndinene anthu amanena zambiri titachita lonchi alakwira malamulo iya sitinalakwire malamulo section 12 ya political parties act imanena kuti chipani ndiye anthu 100 pa district iliyonse omwe ali ndi cholinga chokalembesa chimene chife tinali ndi anthu ochuluka 100 pa district iliyonse komanso tinali zonse titachita actually timaganiza kuti certificate ituluka nthawi imene pano zimenezo tidapanga pano tikutilirede for election ashadows athu mwaona mukachoka kunoko tisanapite kukhani ya chisangocho mukachoka kunoko mpitaso kuti kuno ndikuzomba topita kumpoto nditu mwina nkhani ya chisango wanena kukobera mashado nkhani ya president kumampangu ametachezana amanena kuti ayi Dr. Usi pa 16 September boma ayi mapaoka Dr. Usi chapena mwene kusokoka nkutsa mundi CEO wa chipani okay ndifuna ndinene hivi nkhani ya ukandidate imakhala personal issue ya munthu umapanga chiganizo kuti ndifuna ndime ngati kansela ndifuna ndime ndiye umakauza chipani ndiwo atiuza chilimene angakambe iwoyo ndimuzatsatira chimene angakambe iwo ife tiya support mmene timasapotera anthu ena mamembers ena akanena kuti ndifuna uyima ngati MP timamusupport ngati shado timamusupport koma chipani chayamba bwanji mukuganiza kuti muli ndi mwayi chipani chayamba bwino
simukuona tu anthu andaona chipani cha babwino andi pa nthawi yaying'ono structures okwanira maka ma areas ife idikupanga believe ma structures akuntundako iya ngani ili ma area amene odetili nawo that's why takwanisa mauje ni mashado ambili mbili chula Afrika pano chulani zipani zina zikuchula nde okuja zake alibe mlandu tia chula ndawo ikakwati sima kamba kuti mukatsatira malamulo wasi malamulo chabwino nde mene kulili kuzomba kuno utenga mene mwabweretsera anthu kuzomba kuno tsiku la lero ndichani utenga mene tabweretsa kuzomba kuno ndoti president athu achipani abwera kuzasola kuzasambasula zomba kufuna zapangira ya Malawi kusogolo after 6 komanso ineyo ndabwetsa kani yosangalatsa yo titalembetsa ndifuna ndiyauze ine achipani chisopano ndi odia zake alibe mlandu pate chinalembetsedwa chabwino nde ndikuona pa nsalu ndi matisheti pali chizindikiro cha khasu kutanthauzanji khasu ndi chinthu chimodzi chomwe chimakhala pakati pa moyo wa munthu kwathu kuno chabwino 90% of anthu tikugwiritsa khasu ndife tikuti odia zake alibe mlandu khasu ligwire ntchito tayang'anira amalawi pena amene afuna kuti amvetsetse bwinobwino kuti tikamanena kuti khasu imeneyi ndi ndondomeko za chipani chimenechi nzotani so khasu limeneli likuyimbira moyo wa Malawi chifukwa chache tayikapo khasu chifukwa pakali pano chakudya chomwe ndi chinthu choyambirira pa moyo wa munthu chimabwera chifukwa cha khasu kapena tine kuti apapa ndipo yambira potengeranso kuti pali ndondomeko zomwe anthu ena akunena kuti tikuyenera kuti we should migrate kulera kuti tichoke mwina kulimit kusa ntchito khasu kusaso ntchito ndondomeko zina koma iwe ndine tikudziwa mahauso datu angachite migrate immediately anthu ake amamega famo akuchita migrate koma pamudzi 80% amalawiani audala bekhasu koma ifeyo tizigwira nawo pang'ono kuti adalienso mashine eni kondowe maomaliza kuzochezaso kumapeto ndi wakuti chipani ichi chabwera anthu atijoina ambiri fikani ndipo chipani ichi chikukondedwa mukachedwa musala kunja zoma kwambiri makandidate mukwanirawo ndi achikowa mpaka na amini Nsanje every constituency okuja zake alibe mlandu tika ma MP in every constituency and mashado amenewo ndi akondowe mlembi wa chipani chimene cha okuja zake alibe mlandu kuti fotokozera kuti chipani chimenechi chika anthu opikisana nawo pa maudindo a kansala komanso za kunyumba malamulo akambaponso mfundo za ulimi nkhani za ulimi kuti Malawi kuno ali nambiri amagwiritsa ntchito khasu ndiye pa matisheti komanso zovala za chipani chimenechi kwenikweni chizindikiro chachikulu ndi khasulo ndi akunena kuti nkhani ilipo pakadali pano nkhani ya malimidwe ku Malawi kuno nkhani ya njala ikuyenera kukhala mbiri yakale afotokozaponso ndondomeko zosiyanasiyana zomwe akhazikitsa ngati chipani anena kuti pakadali pano chipani chimenechi panali nkhani zambirimbiri pakati apa kuti ayi chipani chimenechi sanachilembetse koma akondowe anena kuti panopa ndondomeko yonse yolembetsa chipani chimenechi zonse anazimalizitsa ndipo lero akhale akufotokoza pano kwauza Malawi kuti chipani chimenechi okuja zake alibe mlandu tsopano ndi chipani chokhazikika kuno ku Malawi ndipo china chotheka kuti chitumikire amalawi bwino powatukula pa nkhani zosiyanasiyana tidawafunsanso pa nkhani ya mgwirizano kuti kodi nkhani ya mgwirizano mwina kulumikizana ndi adindo ena pa chisankho chimene chikubwera chanena kuti ayi zimenezozo ndi decision yomwe a president ya chipani chimenechi Dr. Michael Usi akuyenera kuti adzafotokoze mwaokha kuti iwowo kaya adzayima kaya iyayi adzalowa mgwirizano ndi chipani china zimenezozo izakhala decision kapena ganizo la president wa chipani chimenechi Dr. Michael Usi iwowanso ndi wachiwiri kwa president wa dziko lino la Malawi tikunena kuti tikadali kuno ku naisi kwa Malawi kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuno kuti timve kuti kodi
daimana makanga mpira kutali ka amele mataka amataka achokera kuti amataka achokera zomba malusa umwe ino kuzomba kuno chipani chimenechi cha okudya zake alibe mulandu mwachilandira mota achilandira ndi manja awiri pasipimande kutera kuti ingalande chipani ngokumanga katimenechi timakonda kwambiri mavuto akuluakulu kuno kuzomba amene mukuwaona kuti Dr. Usi akhoza kuwakwanitsa kapena awakwanitsa ndotani mavuto akuno amene akula kwambiri nkhani ya njala fotokoza ndi nkhani ya njala kuendeleza tapeza movutikira koma Ausi atilonjeza kuti iwowo ndi amene angakwanirise ndiponso taona masomphenya kuti ndi amene angatithandize nkhani yafereleza mavuto ena mavuto ena monga ngati ana skulu amene akuzunzika tinalonjezedwa kuti kusukulu azipita ana skulu yaulere koma pano ayamba kulipira koma Ausi ndikuona kuti zolipirazo zikhala kulibeko ndiye chifukwa kuti akonda Ausi anena choncho pali uthenga wina umene mungatifuna kuti mufotokoze wokhuzana ndi msonkhano wa lero msonkhano wa lero taulandira ndithu ndi manja awiri ndipo tiliwonyadira kwambiri kubwera kwa Ausi kuzomba malosa tiliwosangalala kwambiri poti silimayembekezera kuti Ausi atiyendera pa tsiku la lero dzina lija amele mataka nathokoza kwambiri mayi mataka zikomo ameneyo ndi mayi mataka kuchokera kuzomba konkuno kuchinamwali anena kuti iwowa ali ndi chiyembekezo chachikulu kuti Dr. Usi apitirira kuwatukula kuti miyoyo ipite patali tikudziweni mayi dzina langa ndina ane mbungo kuchokera ku Chilunga kuzomba konkuno chiyembekezo chani ndichotani tsiku la lero ife chiyembekezo athu tikuchiona chifukwa munthu uyu akutha kusamala achinyamata komanso akusamala anthu amene ali osowa achikulire komanso akulimbikitsa chitetezo komanso kuti anthu zikhala olimba kuzomba kuno inuyo Ausi chomwe mungawuze kuti akukonzereni kapena adzakukonzereni nthawi imene mtsogolo ife monga anthu akuno kuzomba tikufuna anthu akuno kuzomba tikhale anthu olimbikira makamaka mulimi tikhale kuti zipangizo za ulimi zikhale zochipa mtengo cholinga zokuti tiziyenda ndi zakudya zokwanira chaka chonse chathunthu kuti pano zipangizo za ulimi zakwera zipangizo za ulimi ndizokwera ye uthenga wanu ndi otani kwa mnthu wakuzomba kuno tsiku la lero uthenga wanga kwa anthu akuzomba kuno tiyeni tigwirizaneni tizavotere amayi Ausi kuti ndizolinga zawo zimene akukhumba tizathe kukwanisidwa pa 16 September tiyayikeni pa mpando tathokoza kwambiri zikomo kwambiri ameneyo ndithu ndi mayi mataka kufotokozapo kuti ali ndi chiyembekezo chachikulu kuti Dr. Usi pa 16 September patakhala kuti anthu amalawi awasankha zambiri kuno zidzasinthika